Geceler sessiz bir çığlık yorarmış insanı. Huzurla hüzün arasında kalırmış yürek. Sessizlik sinse sinse tüketirken zamanı. Mevsimler toplanır bir geceye, bir heceye sığarmış. Yaz çabuk geçer, güz sancısı başlarmış. Hasret kapı önlerinde nöbet tutarken, aşk sessizliği yakıştırırmış kendine. Sevdaysa hep acı çekermiş. Vuslat tam vakti ağarmadan çıkarmış uzun yolculuklara. Köpük köpük taşıp denizlerle kucaklaşırmış yürek yoksulluğunda. Sene 44, bu ikinci ve son sahipsiz mektuptur. Yine sonbahar serinlikleri vurdu yüzümün hüznüne. 2020, aylardan Nisan. Ellerim yaşamı tutacak kadar sıcakken, nicedir yalnızlık ekiyorum sonbahar sevdalarına ve nicedir ki hasretim aşkın mırıltılarına. Bile bile ve sebepsizce tutuluyorum, tutunuyorum bu gönül fırtınalarına. Ömrün bu yaprak dökümü baharında, hadi şimdi gel de kahretme geçip giden zamana. Adem ile Havva'nın bahtını, Sultan Süleyman'ın tahtını, Mevlana'nın raksındaki sırrını görüp de, neyzenin neyinde bir çift yürek olma şimdi. Uzak diyarlarda köhne bir han, hancının eşiğinde bekleyen yol. Yolcu gel de olma şimdi, o eski İstanbul say beni artık. Şiirlerle doldurduğum bu gönül viranesinde, bil ki bir ben varım içinde, bir de benden öte bir ben. Hadi rüzgarıma yön ver şimdi, lakin sormadan, dokunmadan hicranıma, deşmeden kabuk tutmuş yaralarımı, gün ağarmadan, kara kış kapıyı çalmadan, kar düşmeden saçlarımın efsununa, yine sen sessizliği giyin. Bense geceleri sızlayan yaralarımın iniltisinde öleyim kalayım. Ne halimi bilen ne de bir gören olsun. Sanma ki cennet kapısını istiyorum senden. Cennetin içindeki cehennemi de iyi bilirim. Alevsiz yanan ateş, dumansız küller misali. Bazen geç kalırsın ya zamana. O karanlıktan kaçan gerçeğe, zifiri karanlıkta usulca açan çiçeğe benzer. Ne kokusunu alırsın, ne de rengini görürsün. Dokunmak istersin, dikenleri batar parmaklarına. İşte o zaman anlarsın ki, adsız, adressiz bir yola, yolculuğa çıkmışsın. Dönüşü olmayan bir diyardasın. Mevsimsiz karlar düşer uzuvlarına. Akşamın o solgun rengine karışır yanaklarının pembesi. Bir gramofon sesi düşer kulaklarına. Kar beyaz bir şiir yazılır kül rengi saçlarına. İki ayrı rüzgar eser, ağlamaklı. Biri sonbahar sarısı yapraklar, diğeri aşkın perdesini aralar.
aşkım perdesini arar.